Къуръан чуьра ду Ӏаш шена чохь ша долу дика хӀума хьагулйина долуш долу. Декъа сийлахь волуш волу АллахӀ سبحانه وتعالى шен сийлахь долу Къуръан чохь хьахдина кхара доӀа: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Оцу муъмин наха шега кхойкху боху АллахӀа: я АллахӀ, хӀай тхан Дела, тхуна дуьненахь дика де ахь тхуна, эхартахь а дика де ахьа, жоьжахатин Ӏазапах лар а де ахь тхо, олий. ХӀара доӀа ша долу дика хӀума, ша болу дика болх хьагулош доӀа ду хӀара. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хӀара доӀа дукха деш хиллера аьлла деана дуна хьадисехь. Анас, رضي الله عنه, ша доӀа деш заман чохь шен доӀах хӀара доӀа дӀатухура аьлла деана дуна. Хьасанул Басрис: الحسنة في الدنيا, дуьненахь дика ло ахь бохуш долу дешнашан маьӀна даьккхина, дуьненахь Ӏилма а ло ахь тхуна, я АллахӀ, иштта хьайна Ӏибадат дар а ло ахь аьлла. Эхартахь ялсамани а ло ахь тхуна. Суфьянас маьӀна даьккхина хӀокху дешнаша: дуьненахь Ӏилма а ло ахь тхуна, я АллахӀ, хьанал ризкъ а ло ахьа, эхартахь ялсамани а ло ахь тхуна. Цундела хӀокху доӀах тасавала а веза хӀора а, хӀара доӀа дукха дан а деза, хӀунда аьлча хӀара боккъала а дуьненан дика а, эхартан дика а хьагулош чулоцуш доӀа ду хӀара.